Lang kethelang kesiji aphan pura hem along kedo submersible chiploksi kepangsip. Drain kasemarji aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon. Chiti niphai isi arni adap apor malom menmen arve kejang kethe parpik ajok Kopili MAC constituency arlo Kheroni Amtola pu arong along hem lang imlum-et anpinlo. Bangso ahut kedo ahem Rantini ahem pen kechenglok ke-ongdung ahem aret abangke lang inglumpir ajok kedo kethakji aphan anta dim klong avedetlo. Bangso along lang kanglum ahut Mohan Teron, Joysing Senar, Suklal Rajbhor, Bhola Rajbhor lapen Prodip Teron atum abangke lang kanglum ahut kanohokdun kethenei atumlo pusi lakha pon. Laso alang nangke tove arve kejang pensi menmen nangthiplut ason he. Sita non bang phurun plilo. Phurun ithom abangke ajok ta nang ardik abang ta ave, nang arju abang ta ave. Bonsita non abangke nanglitum apor chipi pen nanglitum vanglo, melo nanglitum aphansi phur vangthulo. Amat lalo. Tove pensi lapu-an he, hem anta avelo mane lut-etlo nanglitum langji te lang tame he. Hem anta avelo chotun chodang adim anta avelo. Pan Lake la. Non amat ke nanghumri de lang. Peda pinso arleng hai aphan thek ke theklong neli chupudun ke chupudun he. Lang plengthuplo apot amat asapso nangvungpi tha pu nangvungpipo puke pu he seta non an, non apor abangke thangthelang abangke vangvelang he. Nangvungpiji pusi pu he seta, chiningrilo akethe keding atum aphanta hedi. Nanglang peme senlo lason jo osomar kebi kechi pen kedo kethak lapen la osomar kachari kasiksak dokji mati di. Amat lasi nangrap peme senji pusi matha le he akethe keding atum aphanta he. Do. Do. Penang laso alom anke la athak anke thangthe hedi. Seta non laso dak an abangke kesung nei nei ke la Teron hem, Bihari hem, Dhoni ron thom do. Lapen neli kesung nei abang ahi aphi alang anke la-ansi nelitum si sak detlo pu asonsi chipu nangkok pu he non abangke. Saribar lo, amatsi laso alang nangkanglumji, nangkanglum patai plilo amat la non, hemso haihui abang nanglele lahai abang netum thangta ning oi-e sitame la drain nangkepiji aphan abang le nangmathapi lam chana lo akethe keding atum aphan kachiningri ke. Amat netum ta osomar pen bikrai. Ladak ke lang kehutji kat, lang kepadamji adim ta avedetlo. Amatsi koson ma nanglitum akethe keding atum aphan ta kachiningri ke. Amat la nang lang ke, lang kapadamji atovar le nangthan nangbor-i pite lasi nelitum ke kachiningrilo. ইমান পানীৰ কাৰণে একদম শুব নোৱাৰোঁ, বনাব নোৱাৰোঁ, ল'ৰা ছোৱালী লৈ মানে বহুত অসুবিধা হৈ গ'ল। পিছতে এইফালে মালিকো বেমাৰ, খোজ কাঢ়িব নোৱাৰে, একো সহায় আমি নাপাওঁ। ঘৰত পানী সোমাই? অ, পানী সোমাই যায়, যেতিয়া বৰষুণ দিব তেতিয়া পানী সোমাই যায়। আৰু মালিকক লৈ কিনে এতিয়া ওলাই কিনেও যাব নোৱাৰোঁ, এইফালে ল'ৰা ছোৱালীও আছে তিনিটা। কোন ছাৰো অলপ সহায় নকৰে আমাৰ কাৰণে। অ, চৰকাৰে সহায় নকৰে। Lasonsi rong animarli atum chelangsi EM Rina Terangpi along damsi kesung alamthe chethan damlo. Bangso ahut kachethan ateng ke ahem along kedo lang kepangsip akor mate machine cheploksi lang karnuk nei along thap damsi pangsip bomlo. Bonta birta ketok bom apor ahut anke lang thepthelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen lakha throksi Kopili MAC Pawan Kumar Roy aphan drainage nangselam pinangji pusi kachiningri padokpon. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.